Tsɛmɛi, nyɛmɛi kɛ maŋbii, miiba nyɛdɛŋ omanye. Nii Boi Kojo ni ji enyɔ, Gbawe fɛɛ maŋtsɛ, ekɛɛ afi nɛɛ ehiɛ dɔ waa diɛŋtsɛ, enyiɛ shɛɛ wiemɔ kɛha Gbawe bii kɛ Ga Mashi fɛɛ. Mɛi ni amɛye ebua wɔ kɛbashɛ ni wɔshɛ nɛɛ ji Attractive Group of Company ni amɛnaadamɔlɔ ji Attractive Mustapha. Nakai nɔŋŋ Unique Barbecue kɛ eba lɛ loo shaa, grill kɛ hewɔ nibii lɛ ji number one. Amɛyɛ Gbawe ni amɛyibɔ ni ka wɔ TV lɛ hiɛ. Maŋbii, wɔmiifɔ wɔhe shra ni wɔba. People, jɔɔmɔ mi obi lɛ papa, Jamie. I don't know this boy King Jerry, the radio style, locking up with Gbawe TV. I don't know. The baddest TV station in the area. The old Gbawe thing, don't know. The Oye Shika, Oye Shia, Oye Lole. Maŋbii, tamɔ bɔ ni mitsɔ hiɛ ni mikɛɛ nyɛ, Nii Boi Kojo ni ji enyɔ, eshɛɛ wiemɔ ni eyɔɔ kɛha Gbawe bii kɛ Ga Mashi fɛɛ. Nyɛhaa wɔboa lɛ toi. Ŋmɛnɛ nitsumɔ nɛɛ, wiemɔ fioo kɛ shɛɛ fioo ni mikɛha mimaŋbii lɛ, oblahii ni maŋ eje shikpɔŋ nɛɛ. Taflatsɛ, oblahii baashɔ̃ maŋ, abaakɔ ya kɛ, mla kɛ gbɛjianɔtoo ni ato lɛ, maŋbii baaye. Shi makpa amɛ fai, mato amɛ taflatsɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni ebaatsɔ maŋ mli ni ebaatsu nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ, gbɛjianɔtoo yɛ, mla yɛ. Nuumo Akwaa ya wɔle akɛ Nii Ga eto gbɛjianɔtoo. Taakɛ bɔ ni kɛ atee maŋ mli abaanyɛ nibii aya. Tag kɛ nibii ni akɛbaaha mɛi ni amɛbaatsu nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ. Makpa mɔ fɛɛ mɔ fai. Omɔ ni akɛ nakai nitsumɔ wo bo dɛŋ, kaatsu. Ni ebafee naagba aha wɔ. Esa afi lɛ wɔna nakai shɛɛ wiemɔ ko. Ekpa wɔnaa waa shi miisɔle akɛ afi nɛɛ ni eba nɛɛ, nɛkɛ wiemɔ nɛɛ eko yaje yɛ yɔɔ. Maŋbii lɛ titri, oblahii lɛ, mɛi ni hiɛ moto lɛ titri. Ni akɛ moto tɔ ato. Baakɛfee dede. Titri lɛ, maŋtsɛ we lɛ nyiɛ. Mato mɔ fɛɛ mɔ taflatsɛ. Ŋmɛnɛ ni maŋ etee shikpɔŋ nɛɛ, wɔsumɔɔɔ wɔbaanu nɔ ko nakai. Gbɛjianɔtoo ni wɔbaato yɛ palace lɛ hiɛ titri, because kɛ wɔbaasa nɔ ko, wɔbaasa kɛjɛ shia dani ebaaya agbo naa. Wɔbaajɛ shishi kɛjɛ shia dani eshɛ agbo naa. Wɔmiikpa maŋ oblahii lɛ fɛɛ fai. Nyɛhaa wɔkɛ wo kɛ bu aha wɔ, wɔkɛ wo kɛ bu aha wɔtsɛmɛi. Miikpa fai fioo, miwiemɔ fioo ni yɔɔ kɛha maŋbii.